warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel ADS Channel. Kali ini saya akan bikin jamu tradisional untuk meredakan batuk dan sesak napas. Nah, ini sangat mudah dan simpel sekali, teman-teman. Oke, saya udah menyiapkan bahan-bahannya. Nah, teman-teman, ini bahannya ada jahe yang sudah saya bersihkan, udah dikupasin, dan gula merah. Cukup dua ini bahan-bahannya, teman-teman. Berarti kan nggak asing lagi sama jahe kan? Oke, jahenya kali ini kita parut semua. Habis kita diparut, kita rebus sama gula merahnya dipotong-potong dulu, tapi jangan dikasih air, pokoknya harus murni ininya aja. Ntar kita peras. Oke, teman-teman, kita parut jahenya dengan parutan kelapanya. Kalau ada jahenya yang lebih bagus itu pakai jahenya yang tua. Ini saya dapatnya jahenya gini kayak ini, tapi nggak apa-apa karena jahe itu berkhasiat sekali dan banyak manfaatnya untuk kesehatan kita. Kita parut teman-teman sampai halus seperti ini. Udah selesai nih, tinggal satu. Selesai, tinggal disaring. Pindah dulu. Kita saring pakai saringan ini. Akhirnya banyak airnya, teman-teman. Jadi kita minum airnya aja, jangan sampai dikasih air lagi, cukup air jahenya aja. Kita peres seperti ini. Begini. Sekarang gula merahnya kita potong-potong. Kita potong-potong terlebih dahulu.
kita rebus. Jangan terlalu sampai benar-benar bawangnya mencair dan menyatu air jahenya. Seperti ini teman-teman, kita minum 1 sendok pagi dan sore, insya Allah batuk sama sesak napas Anda akan sembuh. Penting kita rutin pagi sama sore. Oke, terima kasih teman-teman. Ketemu lagi, jangan lupa subscribe dan like, share kalau ingin mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.